Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain amma ba'du. Alhamdulillah pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, senang sekali pada hari ini Jumat 10 Oktober 2025 kami dapat kembali menyapa Anda dalam program siaran langsung sholat Jumat berjamaah di Masjid Agung Al-Falah. Dan hari ini saudara, waktu ibadah sholat Jumat berada pada pukul 11.55 waktu Indonesia Barat, dan tadi sudah didengarkan bersama seluruh jamaah yang sudah datang ke sini, yakni pembacaan ayat suci Al-Quran yang telah dibacakan oleh Qori yakni Ustadz Muksin. Dan sesaat lagi kita akan segera mengikuti kumandang azan yang pertama yang akan menandakan bahwa waktu ibadah sholat Jumat pada hari ini akan segera masuk. Untuk itu pemirsa, kami siarkan secara langsung dari Masjid Agung Al-Falah Jambi. Ini dia rangkaian ibadah sholat Jumat di Masjid Agung Al-Falah Jambi. Selamat menyaksikan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله
Pemirsa, kumandang azan pertama telah didengarkan yang tadi sudah dikumandangkan oleh muazin yakni Ustadz Muhsin SPD. Dan saat ini para jamaah sholat Jumat di Masjid Agung Al-Falah tengah melaksanakan sholat sunnah qobliyah, yaitu sholat sunnah yang dikerjakan sebelum sholat Jumat berlangsung. Adapun tujuan dari sholat qobliyah ini untuk mempersiapkan hati dan jiwa agar lebih khusyuk dalam menyambut khutbah dan sholat Jumat. Selain itu juga sholat qobliyah Jumat merupakan ibadah sunnah yang dapat menambah banyak keutamaan pada hari Jumat ini. Pemirsa, hari ini yang nantinya akan bertugas sebagai Bilal adalah Ustadz Muhammad Adong SAG. Sementara nanti yang akan mengimami sholat Jumat pada hari ini adalah Ustadz Haji Fatullah Al-Hafiz SPD MPD. Dan nanti kita juga akan mendengarkan khutbah yang akan disampaikan oleh Ustadz Haji Ramli Abdullah SAG MPDI. Adapun judul khutbah yang nanti akan disampaikan adalah 10 Oktober Filosofi Kehidupan. Banyak ilmu-ilmu bermanfaat yang nanti akan kita gali pada khutbah yang nanti akan disampaikan, dan semoga akan menjadi ilmu yang bermanfaat yang bisa kita implementasikan juga dalam kehidupan kita sehari-hari. Pemirsa, berbicara tentang sholat Jumat ini merupakan ibadah wajib yang harus dilaksanakan oleh umat muslim laki-laki yang ada di seluruh dunia, di mana sholat Jumat ini juga sudah diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam sejumlah ayat Al-Quran dan harus dipatuhi oleh seluruh umat muslim, khususnya bagi laki-laki, agar dapat meninggalkan segala bentuk aktivitasnya ketika sudah memasuki waktu ibadah sholat Jumat dan harus menuju ke masjid, musola ataupun tempat ibadah terdekat agar dapat melaksanakan ibadah sholat Jumat yang dilaksanakan setiap minggunya ini. Dan keutamaan dari sholat Jumat ini adalah salah satunya diampuni dosa-dosa antara dua Jumat dan pahala besar yang setara dengan kurban unta bagi yang datang lebih awal, serta kesempatan untuk berkumpul, bersaudara, dan mendengarkan khutbah yang mendidik. Selain itu, Jumat ini adalah hari istimewa yang merupakan hajinya orang-orang fakir, dan setiap langkah menuju masjid dapat bernilai seperti pahala puasa dan sholat setahun penuh. Dan saudara, saat ini kita akan segera mengikuti kumandang azan yang kedua, dan sesaat lagi juga khotib akan segera naik ke atas mimbar untuk dapat menguraikan khutbahnya hari ini yang berjudul 10 Oktober Filosofi Kehidupan, di mana Bilal Ustadz Muhammad Adong SAG sudah akan segera mengumandangkan azan yang kedua. Kita akan ikuti bersama lanjutan rangkaian pelaksanaan sholat Jumat di Masjid Agung Al-Falah Jambi. وانصره على معانديهم رب اختم لنا بالخير يا رب العالمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الحمد لله الذي ألف بين قلوبنا فأصبحنا بنعمته إخوانا هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم ولله جنود السماوات والأرض وكان الله عليما حكيما أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بالتقوى الله وطاعته لعلكم تفلحون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فقال تعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. Kaum muslimin jamaah Jumat yang berbahagia, mari kita bersyukur kepada Allah dengan melafazkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Pada hari yang mulia, di tempat yang dimuliakan oleh Allah ini, kita dapat hadir untuk melaksanakan semua rangkaian ibadah Jumat. Semoga semua amal ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mari kita bersolawat kepada Rasulullah dengan melafazkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan kita senantiasa bersolawat, kita mendapatkan syafaatnya di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal alamin. Selanjutnya selaku khatib kami berwasiat
kepada diri kami pribadi dan kepada kita semua yang hadir. Marilah kita bertakwa kepada Allah dengan sebenar-benar ketakwaan. Dalam arti kata imtisalu awamirillah wa jitinabun nawahihi, mengerjakan semua yang diperintah Allah dan menjauhi semua yang dilarangnya. Hadirin kaum muslimin, jamaah Jumat yang berbahagia. Khutbah kita kali ini sebahagian diambil dari tausiahnya Haji Abdul Malik Karim Amrullah atau yang kita kenal dengan Buya Hamka. Lahir pada tanggal 17 Februari 1908 dan wafat pada tanggal 24 Juli 1981 dalam usia 73 tahun. Sehingga khutbah ini mengambil judul Filosofi Kehidupan. Hadirin yang berbahagia, jika hidup hanya sekedar hidup, kera di rimba juga hidup. Kalau kerja hanya sekedar kerja, kerbau di sawah juga kerja. Salah satu pengerdilan terkejam di dalam hidup adalah membiarkan pikiran yang cemerlang menjadi budak bagi tubuh yang malas, yang mendahulukan istirahat sebelum lelah. Melemahkan semangat ada dua. Pertama, prasangka, yang kedua, hati busuk. Manusia itu asalnya dari tanah, makan dari hasil tanah, berdiri di atas tanah, dan akan kembali ke dalam tanah. Lalu kenapa masih bersifat seperti langit? Dalam Al-Quran Allah berfirman, وَلَا تُصَعِّرْ خَدَّكَ لِلنَّاسِ وَلَا تَمْسِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ كُلَّ مُخْتَالٍ فَخُورٍ. Dan janganlah kamu memalingkan wajah dari manusia karena sombong, dan janganlah berjalan di muka bumi dengan angkuh. Sungguh Allah tidak menyukai orang-orang yang sombong dan membanggakan diri sendiri. Surah Luqman ayat 18. Hadirin, kecantikan yang abadi terletak pada keelokan budi pekerti dan ketinggian ilmu, bukan terletak pada wajah yang tampan rupawan, bukan pula pakaian yang indah. Tidak ada harga atas waktu, tetapi waktu sangat berharga. Memiliki waktu tidak menjadikan kita kaya, tetapi mempergunakannya dengan baik adalah sumber dari semua kekayaan. Jangan pernah takut jatuh, karena hanya mereka yang tidak pernah manjatlah yang tidak pernah jatuh. Jangan takut gagal, karena yang tidak pernah gagal hanyalah orang-orang yang tidak pernah melangkah. Jangan takut salah, karena dengan kesalahan pertama kita dapat menambah pengetahuan untuk mencari jalan yang benar pada langkah yang kedua. Kata-kata yang lemah dan beradab dapat melembutkan hati manusia yang keras. Kata-kata itu hendaknya mengajak bukan mengejek, merangkul bukan memukul, menyatukan bukan memecah belah, menjernihkan bukan mengkeruhkan, menenangkan bukan meresahkan. Setiap manusia harusnya mempunyai cita-cita tinggi supaya hidup bermakna dan memiliki arti. Kaum muslimin, dalam kitab Mausu'atur Raqaiqul wal Adab karya Syekh Yasir Al-Hamdani halaman 1528 beliau mengatakan sebuah syair, waladatka ummuka yabna adama wan nasu bakian yadhakuna surura fa'mal li nafsika an takuna iza baqau fi yaumi mautik dhahikam masrura. Kamu dilahirkan dari perut ibumu dalam keadaan menangis, dan orang-orang di sekelilingmu tertawa dan bergembira karena kelahiranmu. Maka berbuat dan beramallah yang membuat kamu tersenyum ketika meninggalkan dunia ini, sedangkan orang di sekelilingmu menangis dan berduka cita karena kehilanganmu. Kaum muslimin, jamaah Jumat yang berbahagia, apabila cita-cita tercapai, terutama di hari tuanya, dia akan menegur melihat anak tangga yang dilaluinya dahulu dengan tersenyum. Mungkin hari ini kita sedang mengalami pahit getirnya menjalani hidup, peluh keringat, bahkan tetesan air mata menyertai perjalanan hidup. Tapi yakinlah, semua akan berganti dengan senyuman. Dari sana akan tumbuh mental yang kuat menghadapi kerasnya hidup ini. Ilmu tanpa iman bagaikan lentera di tangan pencuri, pisau di tangan perompak. Tapi jika ilmu di tangan orang beriman bagai pisau di tangan petani,
tombak di tangan pemburu, senapan di tangan tentara, pistol di tangan polisi. Hadirin yang dirahmati Allah, tidak ada teman atau kerabat yang lebih setia daripada seorang kawan yang mengingatkan ketika kita keliru, menarik saat kita jatuh, mendorong dan membantu membesarkan hati, memberi semangat agar kita berani dalam menempuh suatu perbuatan baik. Jangan pernah merobohkan pagar tanpa mengetahui mengapa didirikan. Jangan pernah mengabaikan tuntunan kebaikan tanpa mengetahui keburukan yang kemudian akan didapat. Jika ingin melihat orang Islam, maka lihatlah ketika hari raya Idul Fitri, itulah orang Islam. Tapi jika mau melihat orang beriman, maka datanglah ke masjid ketika sholat subuh. Hadirin yang dirahmati Allah, dalam hidup kita tidak boleh mudah menyerah. Biarkan kemudi patah, biarkan layar robek, itu lebih mulia daripada membalik haluan kembali pulang. Air mata itu terasa asin karena air mata adalah garam kehidupan. Semakin banyak ilmu, semakin lapang hidup. Semakin kurang ilmu, semakin sempit hidup. Biarpun 1000 kapal tenggelam di lautan, namun cita-cita tak boleh padam. Tugas kita bukanlah untuk berhasil, tugas kita adalah untuk mencoba. Karena di dalam mencoba itulah kita menemukan dan belajar membangun kesempatan untuk berhasil. Jika khirah atau harga diri telah hilang dari hati, gantinya hanya satu, yaitu kain kapan tipis 3 lapis. Sebab kehilangan gairah sama dengan seorang yang sudah mati. Hadirin, kita tidak dilarang membuat cita-cita yang baru, tetapi berpikirlah dengan wajar, syukuri apa yang ada, nikmati apa yang kita miliki, sabar terhadap apa yang belum kita dapatkan. Jaranglah orang berjasa yang mendapat pangkat dunia sebagai pangkat dunia itu kadang-kadang didapat dengan saling berebutan dan saling berkejaran dan saling menekan. Hidup terbina atas pahit dan manis. Jikalau selalu saja pahit, hati akan menjadi rawan, dan kalau senantiasa terasa manis, hati akan menjadi bosan. Jelas sekali bahwasanya rumah tangga yang aman damai adalah gabungan di antara tegak dan kokohnya laki-laki dan halusnya jiwa dan perasaan perempuan. Tak boleh menyesali masa lalu karena masa itu tak mungkin dapat diulang. Jangan pula mengkhawatirkan masa depan karena belum tentu masa itu akan menjadi milik kita. Yang penting teruslah bergerak selagi masih bisa bergerak. Teruslah melangkah selagi masih bisa melangkah. Buat rencana dan lakukanlah. Sekarang engkau selalu membaca kisah dan kesuksesan orang lain yang engkau jadikan penyemangat dalam hidupmu. Suatu saat mereka semua akan mencatat riwayat hidupmu yang mereka jadikan motivasi dalam pergerakan usaha dan ikhtiarnya. Demikianlah khutbah kita pada hari ini. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. الحمد لله الذي خلق الإنسان في أحسن تقويم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم وإياي بالتقوى الله
وطاعته لعلكم تفلحون اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون فقال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات ويا قاضي الحاجات اللهم نور قلوبنا بنور هدايتك كما نورت الأرض بنور الشمس أبدا أبدا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوا من فضله يؤتكم ولذكر الله أكبر أقم الصلاة اللهم صل على سيدنا محمد. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. صووا صفوفكم فإن تسوية الصفوف تبع الصلاة. Lurus dan rapatkan shaf untuk kesempurnaan salat. Allahu Akbar. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار
وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله. ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي قربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم وما كان استغفار إبراهيم لأبيه إلا عن موعدة وعدها إياه فلما تبين له أنه عدو
لله تبرأ منه إن إبراهيم لأواه حليم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا شاكرين حمدا ناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغيرا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود أغننا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. اللهم سلمنا من آفات الدنيا والآخرة وفتنتهما إنك على كل شيء قدير. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا أوزعنا أن نشكر نعمتك التي أنعمت علينا وعلى والدينا وأن نعمل صالحا ترضاه وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم منا ومنكم تقبل يا كريم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه
Pemirsa yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, alhamdulillah pelaksanaan ibadah sholat Jumat pada hari ini telah selesai, dan tadi dalam khutbahnya Ustadz Haji Ramli Abdullah menyampaikan tentang filosofi kehidupan yang terselip pesan bahwa umat Islam harus tetap bersemangat dalam menjalani kehidupan yang disertai dengan peningkatan keimanan kepada Sang Kholik. Semoga amal ibadah kita pada Jumat kali ini diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, dan semoga kita juga nanti akan selalu diberikan umur yang panjang sehingga kita dapat melaksanakan ibadah sholat Jumat berikutnya. Terima kasih atas perhatian dan kebersamaan Anda. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.